Pemerintah Kota Banjarmasin melantik Dewan Pengawas Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah Banjarmasin. Hadirnya Dewan Pengawas tersebut untuk membantu jajaran RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin dalam meningkatkan pelayanan terbaik kepada warga. Pemerintah Kota Banjarmasin melantik Dewan Pengawas Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin. Hadirnya Dewan Pengawas tersebut untuk membantu jajaran RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin dalam meningkatkan pelayanan terbaik kepada warga supaya kada terjadi antrian pelayanan nang cukup panjang dikarenakan membludaknya warga nang antri berobat. Sehingga tugas Dewan Pengawaslah untuk menuntaskan permasalahan tersebut. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai melantik tiga Dewan Pengawas di Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 14 Desember 2022. Menurut Ibnu Sina, walaupun baru 3 tahun Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah diresmikan, namun berbagai upaya peningkatan pelayanan harus dilakukan, termasuk menyelesaikan infrastruktur penunjang sesuai target harus selesai di tahun 2022 ini, supaya menjadi salah satu rumah sakit paripurna di Banjarmasin. Kami ucapkan selamat bertugas kepada Dewan Pengawas Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah, kepada Pak Risan Budiman, kepada Pak Dr. Rudiansyah, dan juga kepada Mardian Susanto. Mereka ini menjadi mitra bagi Direktur Rumah Sakit beserta seluruh jajaran direksi untuk terus meningkatkan mutu pelayanan kepada masyarakat dan warga kota. Tadi bisa dilihat begitu saya masuk ke kawasan ini, pasien membludak banyak sekali, sehingga pengembangan rumah sakit ini memang harus kita maksimalkan. Kecepatannya juga harus kita pastikan melayani dengan cepat. Kemudian infrastruktur penunjang lainnya harus sesuai dengan target selesai tahun ini. Makanya yang gedung utama lantai 4, 5 itu kan sudah finishing, sehingga bisa dimanfaatkan nanti rencana untuk ruang perawatan VIP dan juga kelas. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan dengan hadirnya Dewan Pengawas ini bisa menjadi, ya, partner lah bagi para direksi dan juga seluruh manajemen Rumah Sakit Sultan Suriansyah. Ketua Dewan Pengawas Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah Banjarmasin Ihsan Budiman memadahkan, Dewan Pengawas sebagai mitra jajaran Direksi Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah akan segera melakukan pembenahan. Salah satunya mengupayakan perlengkapan alat-alat peralatan medis. Menurut Ihsan Budiman, Dewan Pengawas akan berupaya menindaklanjuti banyaknya keluhan dari warga terkait pelayanan Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah nang dinilai masih belum maksimal. Tadi sudah disampaikan Pak Wali Kota bahwa rumah sakit ini terbilang masih baru 3 tahun. Kemudian juga wajarnya kita perlu melakukan pembenahan. Itu salah satunya hanya ini mengisi Dewan Pengawas ini salah satu juga, apa namanya, melakukan alat kelengkapan dalam pelaksanaan tugas-tugas rumah sakit. Nah, kemudian untuk Dewan Pengawas ini sendiri nanti akan bertugas, kami akan membantu menyusun program kerja rumah sakit ke depan. Kemudian juga kami akan melakukan pengawasan, baik itu pengawasan untuk peningkatan pelayanan, kualitas pelayanan di rumah sakit, kemudian pengawasan administrasi, keuangan, kemudian kemandirian rumah sakit, karena rumah sakit ini DLUD, DLUD yang bersifat OBK. Jadi ada fleksibilitasnya di sana dengan OBK ini. Nah, kemudian juga pengembangan rumah sakit ke depan, rumah sakit ini bagaimana? Karena sekali lagi ini rumah sakit yang masih sangat tumbuh, yang masih muda. Jadi nanti ya ke depannya bagaimana? Apa yang perlu dikembangkan? Apakah sarana prasarananya? Kemudian apakah nanti SDM-nya? Atau hal-hal lain nanti kita kolaborasi dengan direktur manajemen rumah sakit melakukan pengembangan. Anggota Dewan Pengawas Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah Banjarmasin, Muhammad Rudiansyah memadahkan, sudah ada beberapa dokter spesialis di Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah yang melakukan studi dalam peningkatan mutu dokter spesialis sesuai bidangnya. Selain itu, ke depan sistem formasi kesehatan rumah sakit akan ditingkatkan, khususnya sumber daya manusia nang terintegrasi. Bahwa memang ada beberapa teman-teman sejawat kita yang sedang sekolah ini, memang karena masih baru juga, baru 3 tahun, ya kita butuh tenaga-tenaga baru. Dan dalam waktu dekat ya mudah-mudahan sudah terpenuhi semua. Jadi ada berapa banyak yang dipersiapkan yang masih sekolah? Sekolah saya belum tahu karena kan rumah sakit ya. Iya. Nanti kita akan membuka semua data dan kita bagaimana pengembangan ke depan, setiap tahun berapa yang bisa kita tambahin atau penuhi dan mana dulu yang penting. Serta pendanaannya juga nanti gimana. Yang kedua adalah sistem informasi kesehatannya juga kita harus atur bagaimana bisa minimal ya, sistem terintegrasi ya Pak ya. Jadi pas yang nama sehat itu udah tahu dan sebagainya, sekarang udah jalan. Kita mudah-mudahan ke depan rekam juga bisa jalan. Tidak perlu kertas banyak lagi kan. Karena udah sistem digital. Adanya dewan pengawas rumah sakit, jadi dewan pengawas ini kan dari orang-orang pilihan Pak Walinya yang memang tugasnya merupakan representasi dari Pak Wali selaku pemilik, memberikan masukan, saran, mengawasi, kemudian juga manajemen rumah sakit menjadi terkontrol dengan adanya dewan pengawas karena harus apa namanya, menyampaikan laporan, pertanggungjawaban gitu ke dewan pengawas. Kemudian ya semoga dengan adanya dewan pengawas ini, rumah sakit semakin tambah cepat maju. Ya. Dan kita tentu berupaya semaksimal mungkin untuk sesegeranya melengkapi sarana dan prasarana, fasilitas, memperbaiki pelayanan juga sesuai dengan arahan dan pesan-pesan dari Pak Wali Kota.